malo falneas to na ai usimel whaafonga inisio mena tupul nei Vaiaso. Ua whaau oto i neile tusiel kova na sili o le malo Amerika Samoa pulali i Niko Lao Pula. I le U.S. Secretary of the Interior Douglas Burkham po o le whailau tusi le malo Intelia. E longo whaapito atu i aile te o tutuila mamanua. I se fuafuanga al malo Amerika e a whai nai lona ngātai whale po o le aliti tai. E pe o le elina e leo minerale o lo mawai ngau sia ai maa. Mo feo i ngā masini SS e pe o ta vale o vaalele o masini tau o wati o mea ta alo. Ma isi o loa e te le alu i le maawila. O le mta upule il tātou whaatalnanga ma le whaaton sili o le company Amerika Samoa, Mr. John Wasco, i le sili le luatau sanga taluai. Na ia tā wai, ele o se mta upuna whaatu a amata whaatalanoa na nafi. Pe ta ia tele ngā ruenga whaamanuyanga o le territory, ma malo tua oie mawai, pe ao o na eliane le minerale i le tuatu i se sae o le motua tutuila. O lo o fuafua ngā iai. Wa tele lava ina whaamaliaina isi vaenga o le pisanisi le nei. Mai whaitau biliona tupe le malo Amerika, ua mai a atofa iai. Ua mai atu lana wheloa inga ma le vaenga o le au whai pisanisi i Samoa nei. O lo o lantou langolongo ina whaatasia im tangata o avea, ma sui o malo mai fafo i Samoa. O lo o lantou langolongo ina le elina e le minerale i sami o tutuila ma wha tau, peitai. O le asofito au kuso i Amerika Samoa, le so lea ua tusi alo i atu ai le kovana sili. O le whainga malo i sa e le whailau tusi o malo Amerika e ta uatu i ailo latu te ena o lea fufuanga. A o tape nai mo le sa a sau nei se fulo au kusa lua o lua lima e whaapitoa mo ta mao Samoa. Ai o lo pi si lava vaenga wha upu whai o tau la mua i tama e fi nauni o lato no foil palmene o Samoa. Peitai. O le asa wharoile nei wa tali malo i le tu malo whale alili tasi. I le savalinga alwaenga wha upu whai a le wha atua i le atua Samoa wa tasi po le fas. Le holo tau wama i le sunga toe lupe. Mwai au tele pou o nesemo. O toe lupe le isi leo whaipule sa pi i amalava i le waa o le fas. Ina ua sa tia e pea wala ma pea ngangana. Ma sao mai ai le to alua se fulu. Ma le sili e le fas se fulu isi o le au waa fau. Ua folawina nei le whaala wilo alwaenga wha upu whai. Peitai, o le tumalo whale alili tasi. E le tasi pe lua ni matai o lo o tau wama iai. Mo isi fo i waenga wha upu whai. E au fiai le fio ngā tū manu wao pualele fui o pautasi. Mo le waenga wha upu whai a le Samoa Uniting Party po le Samoa ua poto. O whale alili tasi e au fiai le fio ngā. O whale alili tasi e au fiai a fiu anga o ili, malai malu, matautu, piu, potasi, sa leilua, sa punawa, sa talo, tafa, tonginga mawawai. O le tofa se wa muli le tuunga fati toma, le na whai mafofonga o le vang wha upwhai le fas, i le tai au le whelo inga aloa ia, ma le tu malo whale alili tasi. Ma ia wha me melo ai, i le lau ele o whale alili, e ola le lea i telele awa Samoa. Pe a whai aitoe fo i mai toe lupe, o leisi lea wha manuyanga o lona i tūmalo. O leisi lea whai pule tausi whea ngainga wafu ai le tai au tuli loa. Mo le wha mautu ina o le wha moe le palo ta tele le wha ungal maasina nei. Masau no ai fo il tai fono le wha le sunga. Ala auli al maali e toa, pula tai vao le ua tea fosi Schmidt. E ui ele i umale no fo inga, ai ma e u lea lofa maleanga le leo lea tua, ua ma whai ai ona toe whilo ai. O le isi tu o lo ave iai le whaataua, e le whaase i le taimi nei, o le soifua malolo ina talu le whaamai o le whiwa o pona iwi, le ua pēsi ai Samoa. Ma sauno ai le li fo mai o le suita mo e fo ia le whaas le sunga, ai ono Alec e Karoma. E whautua ina le tu malo e tau mawhai, e whaatama ia no whanga o lo whaapuna whanawai namu. Ia tau mawhai iai mo le soifua manuia o le tu malo, ai o tangata e tāwha whao mai. Ele i maua se moe a mātua mai a le sā o lo o tau sa ili la whanau e totolu. O le teine e sfutolu tau sanga ma lo nauso sfulua tau sanga ma le lantua nganela i titi pe tolu tau sanga. O mātua o le whanau lea o lo o leilo loa. Na usupo mai lava o le tātu ofisa i savalalo le sā ilinga o lalo. Ma whautua ina e o le ofisa o leo mo se sosoani whaaitu la fono alo ia. Ma whapena i lava o na whai tusa na o le te o le lima i le mabeawa na leila peitai.
Na tātou mō le mawina le mawhatia o mātua. Masalafa matala fo'i e yeile tangata sawa aia ta maiti ma le lata ma pepe. Ai wale mawhai o na alu tangata lea na wa aia le pepe e su e maiti ina ua silia le itu la talu na mau ma le fale o na o le popole i le pepe. O le toe fo'i atua mātua ia i le fale tu so le lua i la o lian nafi. Ai wale ai le la whanau. Ai o le taimi muli na lava ai ai i ta maiti o le tae awa na nafi. A o le i o ese ma le fale peitai e o mai le lima i le vaveawa na le la. Le ana o mai e il tatu ofisa sa valalo i le i maua lava se tala. Ai o le la au ngani mai o lo ofia maua lava se tala i sia la whanau. E sili el se fulu sua fo tangata palota le ana le stala i le lola le tu malo fala lupo. Le ai val a wail fa amsnonga o palota i le aso. Talu e iei tangata o le tu malo o lo lato te ena. Le iei o na swafa po le anga va ai fo i o na tangata e palota i le tu malo o fala lupo. O le lisi o ingoa ia ufa lau lua fa lau e tele mai ai. E le official komsina fo ngā palota le fio ngā tuia filolo John Stanley. Ma fa atulanga mai ai e vala au le nā lisi o suafo le whaamsinonga o palota le mōta whaamsino i mule nuu i le aso wharaile le nei. A fuena ua te ena e mulunga fale mari pa le pasifilino. Se montafa isala elu se montafa maropi na ngisa vonga. I le anga wa aio i lato o i le lisi, i le lola palota alo lato i tu malo fale alupo. E pe o na ia el vaenga lua valu pui ta se pui a, o le tu la fono whainga palota lua o ta siva. A o tali ai fo le taun unga o isi tangi, o tangi a sui tau vā mono fo al palemene mai le whaamsinonga o palota. Tala nao le esto nai manuia le alo atu i le aso sao tama.